Ko nan merah ko bara pangka lu? Wah. Merah ko? Kurang singgi 21. Nan ciek lai? Wah, kadang mah pokok ni di dia tu, 22,5. Ini sabulan lo, sabulan lo beda ko. Ya. Oh, dulu. 22,5 sinan. Ya, ko nan duo kurang tinggi 21. Makan ka pailih ko tu. Igi lah tuka tu, Lon. Lah, ko lah tuka igi dulu. Ko nan tangah jarang takah, eh. Oh. Ndak encek lai ko, ah? Ko. Ya. Iyolah tuka igi, mantap ko igi lah, nu liak ko dah, ndak salah. Jawi capek tu kali ko, jawi dia pai kalua. Iyo. Ko iyo, nu teka ko. Bara kini ko? Hah? Bara dagiang kini ko? Ah, dagiang ko lah, ni dagiang ni pedang anu, 2,5. 2,5 dagiang. Banyak ko dagiang ko. Tepung. Mungkin ko banyak ko. Di apo beda? Hah? Apo maponyo? Panjang. Panjang iyo, anu iyo. Kokoh sado e yo. Kaki kokoh. Demo saba agak satahun lai ko? Satahun lai lah. Yo, satahun lai baru rancak anu. Baru kanai ya. Yo. Ko kalau di urang lua, ko mulai mambali lu ko. Ya, mambali. Ha. 22,5 nan, apo? Wah. Nan musin. Ya. Ko nan 22,5. Nan ciek lai ko tu? 20, kurang 20,750 lah. Oh, kurang tinggi 21, 22,5 ciek. Dak satahun lai dak. Ha. Rancak. Ikua ni ko? Anam. Oh, tu. Yo. Ha.